Yo, a Ruben original, representing CZ Ghetto. Majo the bad whip on the gorgon. Hey. Zina lake ndichike bandilo nyasa. Biti ya mukana eya biti ya musasa. Wakmana nizungu lelo uona za makala. Nyimbo zako nina mfela fana mango pala. Mango veka masinine uyu ndichibembelezi. Ine ndishata ndibono avomelezi. Kabine mwina mwake ndimo igile chingelezi. Ine opya ni makwela ngati mpezi. Uyenda tota wangati NB. Fana ndine fada fana ndine kwimbi. Umayenda mbali lelo wakumana nazo. Mutaso ndino penga yo zanga ni mazo. Tabwela nondisi polo polo pamene wango bwela nizama. Skilu yanga ndiyo kuya nyozama. Sanga gwese uyu akauzama. Skilu yanga bomba ndiye ndi uzana. Mano wako ndiya yoyo UTF. Ine ndiwo wopya fana waye MTF. Iwe wango kulazi milomo. Levo yanga ndiya daso levo yanga chizimo. Ndinakuya kale kale ine simpala. Skilu yanga babiti ndiyo salala. Ndiya wajepa iwe yo sukala. Skilu yanga yikuza kukupa samyimpala. Ndine gata kingi wa muswiti. Iwe ndiwe kape fumu ya kufiti. Ukukamba jani jani apa ndiwe bombo klati. Sina bwelele sopusa kunonda bwela mishani. Ungo kamba zetu sopusa prete. Ine ndisocha pamene iwe vete. Skilu yako so sikufika pasibwente. Tango choka apa uzikaje sibwete. Ola mutuluke panja mukujimba sopusa. Wakumana ndipeni jifana jolusa. Jipanda nicho ungoone kanga tikape. Ndiwe dibonto lifana iwe ndikukape. Skilu yanga sunga make. Uli batali yanga sima koma siskali. Wachepa iwe yopa ine yo uli bambali. Ndiwe tambali ukuyimba sopusa ndiwe diboncho. Ndakuona kale wangovala jiboncho. Ubone kanga tiseda jimene jindijani. Fana iwe ndabwelela kuno mishani. Iweyo ni mkumba nikapado. Skilu yanga ndi mabisa ngati mado. Songa ndigwese mboni avocado. Pamene ukuchepa iweyo no ndikapado. Ukuyimba zosekesa ndiwe papa gopani. Fana mgeto mwanu palibama kuopani. Ine ndi beni fana wazi konfi CZ Ghetto. Munango talika inuyo ndi polo. Songa ndigwese mwina mubwele bono folo. Skilu yanga fanzi ima manga ndi ntolo. Machepa nazo inuyo ndindesi adolo. Iwe ndika uzuzu wafunika kukutila dumu. Unada ujo ndikuchape ndi bumu. Ndiwe dibombo klati ndakuona kale. Zomukwimba papa fana ndizampale. Ukulipa sapreti zoba sunga limbe. Skilu yanga ndi machecha ngati nzimbe. Ine ni madi jo mfana wa achitimbe. Dekandine gunya papa so iwenyo ndi timbe. Ndiwe bombo klati fana ukuponda so kadruka banjaba. Blood klati. Wachepa nazo iwe si chilombo. Skilu yanga ita kukuponda ni jombo. Unango bwela muno wango kula nchombo. Suma ziwa kutiti kupuza mwambo. Fana ndiwe fana wango kula zima kutu. Ndiwe dibombo klati. Ndiwe di chifufu. Mayamba liti kuyimba mesa ndinwa zoba. Skilu simata kumabawa ndinwa soba. Kutisa madi jofa zimandi popa. Skilu yanga sunga gwesi ndenga ima pompa. Ndiwe dibombo klati fana blood klati. Iwe ndika zizi ungo kuwa kuwa. Skilu yanga ima bwela no puwa puwa. Ndiku gwilisa jifuwa fuwa. Skilu yanga ni yoku ya siyo tuwa tuwa. Ine di ben fana original fana wakuchila zulu. Kubela makosa na kuzakala shaka zulu. Meno mabwela kuna na kuchapisa matewera. Upanga sopusa upanga zama sewera. Skilu yanga ili badi ndiya dangerous. Ama fila ali yeso fuse mavelasi. Tima meta makabengati inu paka basi. Skilu yanga uyipande ngati abakasi. Ine the last man fana representing CZ Ghetto ababa. Iwoyo ndi chidebebe chopanda vadi. Skilu yanga ima bwela so ndidi. Fazi ima ndi sata makana ntindi. Sunga digwese iwe utebwela ndizi windi. Fana nyimbo zako zikumveka ngati za gwaladi. Apapa ukanga sopusa eya ukupaladi. Ndichipandani chongooneka ngati gwaladi. Levo yako sine mwina tifu. Zodolo wanga daga mufusila tifu. Akuuza sini mbwela ndi chifufu. Dekakaje ndikuonese yanga kumfu. Mwana Bom Bom Macho Yish. Are you been original CZ Ghetto represent?